Hello, das dolo non na saron bang packing pangchengpo ke. Ya, bag chulai pangchenglo dei ke. Chalo, chalo. Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me 'cause I'm freezing? If you want to see me, it's 'cause you miss me. So guys, good morning and welcome back to another vlog. Non abang ke wetlang susut lang yo. Petrol thepon bom. Anke ne, ya, ekdom video bonai bom rat dun lang prong lo. Anke pini abang ke Guwahati an pale ipu. Nedung do, nejirpo saron. Lake ne vlog along klangdun ver sita, nang klang klangdun do, aphrang Dawki dam mo ya, a-vlog along. Le vlog puta puno he, muthe just, yo, short video ason lo, Dawki dam mo semar he. Lasi non abang jangthu thaitang lote, direct to Guwahati. Pini ke Guwahati le rok pi yo. Lockdown day aphrang pen Guwahati damde, pini an dampo. Koson ma Guwahati keprek, keprek pre theklongpo. Let's go. Non abang ke hem pen thang nang nangtuche mat kotso pen sai un ponjo. Amatsi non abang kodak pen damthupo. Pale lo abang ke. Pale. Direct Guwahati lo bo. Acha. Ha, non abang highway kung si do yo, Roha nangpar lo, anke pen non abang dak kesang athe ke sonver he, photo chituli pon. Anke pen lahai photo ne upload po Instagram, Facebook along jongsi follow le lang pulote, link in the description. Anke pen la jirpo Insta do di. Insta ID ta ne pipo description lo. So, la-an ta check out. Da, non dam. Acha, non abang ke Guwahati nanglelo, Khanapara nanglelo. Non Khanapara along nangle pen, non abang aphrang ason nang kali, traffic kom si, amatsi ison maning arong lo. Lang ta langme lo. Amat ta langtha bak langpo. Oh yeah. Non abang ke Savan kedo do room nanglelo. Panjabari. Ada arong men son la. Baghor Bari. Baghor Bari to, Panjabari lo. Si non abang ke apu yo, Saron aroom arlo an dona. Acha, ahem abang angsong ah. Biar dulu, biar dulu. Noi phong. Oh. Oh. Room arlo lut chile. Ho ho. Non abang Saron aroom arlo si dolo. Sangman aram ingselo. 6 months ah. Oh. 6 months bang lockdown la tayam angjilo room amat chot ave mati ingkir chek mati. Kalang. Sangman aram langtha lake. Ini ke toilet ang hap longlo yo. Sangman atum si ahemphu mandelo. Oh, aroom e choko ini mere dumi sainda yo. Binas. Ya, non abang ke Saron abang packing pangchengpo. Abostu ne alam than thelang dei. Lason nangthanpo Saron nephan pini nangchangdetlo ha. Mane alang Guwahati dodetlo room keri pu pu ma hormu chingthum nang lason soni. Amatsi nangdun thap ya lo, lasi non abang ke Saron nangdunlo, Guwahati nanglelo, das dolo, non abang Saron abang packing pangchengpo ke. Ya, bag chulai pangchenglo dei ke. Chalo, chalo, packing ke. Gari along hormu load longlo, la tusok load lo. Ye bag abang udah lo thapon ya. Arlo. Oh, tang dei. Nongo bigo mone jas na. Oh. Lata gari le aphrang ne sonlo. Aphrang ne ta Guwahati ako, Guwahati charli humoi ke. La Saron men si dura petlo. Ladet pen ne damjilo hem. Anke ako Saron abang ako belek kam klem thuman belek room si do. Non abang ako lata Guwahati kari thule. Non abang ke hormu ke load tang thailo. Tama non abang ke Saron abang ajirpo aphan chinghong lang. Ajirpo aphan la tangka poisa la masap su chingvai kangpo, anpar bar phitpo. Non abang halatum room nanglele lang, halatum angkang hong chalo. Kedam chalo. Kedam chalo. Dei. Non abang Guwahati pen bar thupo, par ke nalo ne sang boni, par lang thupo. The same way. Yeah, you're so easy to love, and I like when you say I'm the one. You're so easy to love. Non abang ke Khanapara pen vangbomlo yo. Anke apong ke, apong ke vangmo traffic ave pu, non abang ke Khanapara nangpardet kai traffic ave adim si non ke chingthang lok. Parlu pe yo le. Aphrang agari ong thu ya. Abak lang pu ya. Oho. Pini le kam klembom yo. Drive slow, man at work ta. Amatsi lalo. Isi ni kai traffic ave adim le tu kok ma pulo ta. Ha. Non abang Guwahati, ko aser jongli. Non abang Guwahati pen vanglo, anke la ekdom Sonapur si do yo. Koson hal? Highway si jaba along si do. Non abang ke dak pen ancho pon-i pu ya lo. Ancho ni ke van chair lo. Dak pen chuchi lang. Na dong kang ni ni ne. Chiri dun sina. Dak cholo ya. Pare, kopi ma na na pa chui cholo yo. To, ha, na la, ha. To, ha, ha. Yo, sama ma menu palang talo, kopi ma. Pen aru mingsam dok, rengme lo. Anke non abang kecho ahormu an ok chang lo, bang selam lang, chonghok chat ako. Ison athan pulo. Guwahati abang biar si ding lo, non ke lockdown der ako damthulo mati. A change ke, do ke do, mane, a change theklong lason lo, asapso abang construction choli boi, tovar selam bom. Tovar kaselam ta sangse, ingpen gari ta do, ingpen city arlo mask kachikup atum komsom, ne theklong ateng ke. Lalo. Itum non achar do ne ta hem do ma kematha tha son dei. Guwahati strict tan mane, mask kachikup ke atum ave bon sonyal he. Ta do, apa mo dam he. Mask kachikup ke ta do tan ingpen ke social distancing ta pipine la un si ne lo ti alam ta ni na ni lo. Lalo. Non abang ke an chotang er jar er lo yo. Amatsi non abang ke dak pen ke bar dipo. Amatsi son de nang bill ateng ke son. Mesen ma mate ador suchen. Mesen, cho mesen. Kali. Pakka lo. Abill nangle ateng, ador suchen ma suchen che. Ko hello. Chimilai chilo di, chimilai nephan ateng. A service sing pare ke chome ate sangton pen pine thai pen hadi. Mesen lo si. Anke lason lo, highway kung, dak chonon junon, ya alum sosang ke dak pen dam phe je. No traffic. Non amatsi dak pen barpo, anpar ke direct Baithalangso lo. Di. Chal. Wow, lak jin lo. Non abang ke ne hem sui tovar nangle lo yo. Amo Guwahati pen nangle rok pen. Nijirpo aphan drop lo, Baithalangso, anpar ne vang philo. Oh, ingpen, ing-i kali ha, non hada suntuk pen hang ta chingmur phu yo. Khak ta gorom ong lo. Mo pen kevang mo ke lo. Pu tovar abang ke so dak ke AC nang che-off chek lo. Amatsi pini Guwahati vlog ke phone cholo yo. Lasi, langmesen pulote, ning tokhak pulote like pitha, ingpen subscribe te neri no. Ingpen lalo, laso ningkan 10K le un-e ma la. Jongsi nangtum cherapdun pute, le det tahai. Lasi, pini vlog la-an cholo. Until then, see you in the next one. Bye bye.